Apa itu? Itu suara Nina. Ada yang denger nggak? Ada yang nyanyi. Kalau sih nggak denger apa-apa. Gak dengar apa-apa tapi nanya. Berarti Pak RT dengar tuh. Berarti bener aya nu nyanyinya. Tenang, tenang. Nanti Mami yang ngecek. Hati-hati, Mami. Gak taunya tetap mau ngajakin berantem ya. Sabar, aing. Masalah laki. Aing. Buruan. Kalem atuh. Tenang, jauh-jauh, jauh-jauh. Hati-hati. Aduh, aduh. Pak RT nggak apa-apa. Biar seru. Ah, oh, ah. Berani sih. Oh, Pak RT. Ya, nggak berani, Pak RT. Padahal sendiri aja takut. Iya. Kita nyusul yuk. Eh, ntar dulu. Ya apa Pak RT? Biar saya nyampein dulu, ntar takutnya nggak kuat. Kuat. Kalau jatuh kan bareng-bareng Pak RT. Ayo anak-anak hati-hati ya. Rafa hati-hati Rafa. Pegangan naiknya pegangan. Aduh Adam kuat nggak ya ini rumah pohonnya ada Adam. Ayo, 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 ayo. Pelan, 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 pelan. Ntar kita pada rubuh gara-gara kamu loncat. Kamu Oh, stop, stop. tinggalin. Jangan banyak bercanda di sini, jangan banyak heureuy. Kagak bro. Wah, mun gede kieu mah Pak RT saya mah pindah we ka dieu nya. Cigana gedean ini daripada rumah saya. Ngimpi. Lagi dong, Bella. Gimana? Cepetan taruh kotak musiknya. Ya, Kak. Kok bisa ada foto di sini? Saha eta nya? Foto anak kecil. Oh, jangan-jangan ini anak yang dulunya penghuni rumah pohon ini. Terus ngak, kik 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 kik. Ih, Pak RT. Tapi anaknya cantik ya. Angger we cantik kalau udah. Ih, serem banget. Kotaknya nggak buka sorangan, Pak RT. Iya, kukelintingan. Eh, suara siapa itu di luar? Kayak ada orang garuk-garuk pohon, garuk-garuk kayu. Oh ya. Kan? Tuh. Pak RT, Pak RT. Ih, kebiasaan naon teh. Ih, sok usaha wae sama saya heran. Kenapa sih Bu Ranti ah? Ya kalau takut tapi jangan nempel-nempel atuh. Kata ibu saya, kalau takut itu ngumpet cepetan di balik tembok. Hei, berarti saya segede tembok dong. Eh iya maaf, Canda wae, diam. Saya ngecek. saya takut. Hei. Gak ada siapa-siapa padahal. Ih, Pak RT kenapa sih? Tadi di belakang tuh nongol. Ah, Saya juga kan kepo, pengen tahu ada apa, what happened, aya naon. kesel. Ada apa, Li? Nggak ada apa-apa. Tuh, Emang nggak ada apa-apa, cek saya genah. Ada Pak RT ngagetin saya. Siapa yang ngagetin? Saya mah nggak takut apa-apa. Bentar. Bentar. Oh, itu teh petir. Ya itu sarua keneh. Oh. Aduh, kok kilatnya kenceng banget tau-tau hujannya. Suara apa itu? Itu suara Nina. Ada yang denger nggak? Ada yang nyanyi. Kalau sih nggak denger apa-apa. Gak denger apa-apa tapi nanya. Berarti Pak RT denger tuh. Berarti bener aya nu nyanyinya. Tenang. Nanti Mami yang ngecek. Hati-hati, Mami. Orang dari tadi emang gak ada siapa-siapa, cuman hujannya aja yang rada gede ya, mah. Aduh, Pak RT, maaf Pak RT. Refleks gak sengaja, Pak RT gak apa-apa. Tata. Aduh, menyon. Awas ya, Pak RT. Gimana ya, Om nih? Aduh, Ayo. menyon sebelah. Ada. Maaf ya, Pak RT. Ah. Sa. Aduh, Pak RT, gak ada yang nyanyi, gak ada yang nyanyi. Kamu kenapa, Rafa? Itu, Kak. Ada hantu Nina di bawah. Ada hantu Nina. Nina? Gak ada apa-apa kok, gak ada. Ini kotak musik bikin mencekam aja, saya matiin aja ya. Oh, Pak RT matiin aja. Ada yang datang tuh. Jangan ngambil roti saya. Siapa kalian? Bapak siapa? Ngapain Bapak di sini? Iya. Saya warga yang tinggal di sekitar sini. Saya kaget ada sepeda di bawah. Sebaiknya kalian pergi dari sini. Saya bukan yang ngusir, tapi di sini sudah sepi karena sudah jarang ada orang yang tinggal di daerah sini. Mereka menjual rumah atau tanahnya ke developer yang mengembangkan kawasan sini. Oh, tapi kalau dipikir-pikir, developer itu kan menjual rumah, perumahan. Apa nggak ketakutan ya nanti ngacung jurigan atau menghantui penghuninya di sini? Ih, Pak RT naon sih? Itu hantu. Justru karena isu itulah mereka buru-buru pindah dari sini. Kok masih aja sih ada yang percaya sama hantu rumah pohon ini? Bener, saya juga nggak percaya dah. Yang lebih aneh lagi kenapa sih warga teh sampai bela-belain jual tanah, jual rumah cuman gara-gara gosip kayak gitu. Saya emang nggak percaya dah di rumah ini ada hantunya. Sama. Tapi takut. Dikit. Ya, mau gimana lagi, Bu? Memang kenyataannya begitu. Aduh, jangan sampai gede ya, Li, hujannya. Mami nggak bawa payung lagi. Ali sih tadi Mami suruh bawa payung dulu, Ali nggak mau. Stop deh. Apa? Kayaknya itu Kiki dan Martin deh. Dek. Kenal sama anak yang itu nggak? Tuh, yang di sana. Kenal lah, namanya juga sesama anak jalanan. Masa gak kenal sih? Anak jalanan. Anak jalanan. Ya udah deh, makasih ya. Ya, jadi Kiki dan Martin bukannya tinggal di dekat rumah pohon? Mami kayaknya mencium bau hal yang mencurigakan alias curigation. Tenang, Li. Mami akan selidikin. Sekarang kita pulang aja ya. Iya, Mi. Udah hujannya, ayo. Ayo, Li.